Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Samuel uk hnihnak a ngan 24 a hme 2 8 in 17 tiang. Cucaah siangpahrang nih cun Joab le ralkapbu hotu a sin i a ummi hna kha a thawh hna i, Israel phun dihlak chungah khan Dan le Beersheba tiang i chawk u law mi kha va rel hna u. Mi kha zeizat dah an si hngalh ka duh, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Joab nih siangpahrang cu a thawh i, Bawipa na Pathian nih siangpahrang ka bawipa nih a mit in a hmuh khawh lioah atu nak hin let zakhat in mi cu chap ko hna seh. Sihmanhsehlaw zeicahdah mah bantuk tuah hi siangpahrang ka bawipa nih ka duh tiah a ti. Cun Joab nih siangpahrang kha minung an relmi hna a zat cu a pek. Israel chungah phaw namtlai kho ralṭhami 80,000 an um. Cun Judah mi cu 50,000 an si. Sihmanhsehlaw mi an rel dih hna hnuah khan David cu lungsivang in a um. Cun David nih Bawipa sinah cun, Ka tuahmi ah hin fakpi in ka sual cang. Sihmanhsehlaw maw Bawipa, hruhnakpi in ka tuah cang caah na salpa ka ṭhat lonak hi ka hlohpiak ko sawh, tiah kaan nawl, tiah a ti. A thaizing ah David cu a thawh hnuah khan Bawipa nih David profet a simi Gad kha a thawh i, Va kal law David cu Bawipa nih a thim awk thil pathum ka pek. Aa thimmi paoh cu ka tuah lai a ti, tiah va chim, a ti. A thaizing ah David cu a thawh hnuah khan Gad cu a sinah khan a va kal i Bawipa nih a chimhmi kha a va chimh i, Zeidah naa thim lai? Na ram chung i kum thum mangṭam maw? Na ram hna sinin thla thum zam maw? Na ram chung i ni thum chung rai tlun dah? Cucaah i ruat law Bawipa sinah zei bialehnak dah ka kirpi lai ka chim tuah, tiah a ti. Cun David nih Gad cu a thawh i, Harnak nganpi chungah ka um, Bawipa kut chungah cun tla ko u sih. Zeitintiah anih cu a zaangfahnak a ngan, sihmanhsehlaw minung kut chungah cun tla sawh hlah u sih, tiah a ti. Cucaah Bawipa nih zingka khan a caan khiahmi tiang Israel mi cungah rai kha a tlunter i mi cu Dan in Beersheba tiang 7,000 an thi. Cun vancungmi nih khan hrawh awkah Jerusalem leiah a kut a hei samh tikah ṭhatlonak kha Bawipa cu aa ngaichih i mi lak i rawhralnak a tuahtu vancungmi sinah khan a sa cang, na kut kha ṭhum cang, tiah a ti. Cun Bawipa vancungmi cu Jebus mi Araunah phuhri pawngah khan a um. Cun mi a that lentu vancungmi kha a hmuh tikah David nih Bawipa sinah bia a chim i, Zohhmanh, ka sual cang i ṭhalo ngaiin ka tuah cang. Sihmanhsehlaw hi tuu hna nih hin zeidah an tuah? Na kut cu keimah le ka pa innchungkhar cungah si ko seh tiah kaan nawl, tiah a ti. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan rel dingmi Mark a ngan paruk a hme pakhat in paruk tiang. Jesuh nih cuka hmun cun aa thawh i a chuahkehnak khua ah khan a zultu hna he an kal. Sabbath ni ah khan pumhnak inn ah cun a cawnpiak hna. Aa pummi cu an tam ngaingai i a chimmi an theih tikah khan an khuaruah a har dih. Hi vialte hi khuazei ah dah a va hmuh hnga? Hi bantuk fimnak hi zeitindah a va hmuh hnga? Zeitindah hi khuaruahharnak hna hi a tuah khawh hna hnga? Mary fapa lettama kha a si lo maw? Jeim le Joseph le Judas le Simon hna u kha a si lo maw? A farle zong kha hika ah an um ko lo maw? An ti. Cucaah cun zei ah an rel lo. Jesuh nih cun annih cu a thawh hna i, Profet hi amah a chuahkehnak khua le a sahlawh a rualchan hna lakah dah ti lo ahcun hmaizahnak a hmu ve ko hen pei, tiah a ti. Khika ah khan khuaruahhar zeihmanh a tuah kho lo. A zawmi tlawmte lawng an cungah a kut a chuan i a damter hna. Zumhnak an ngeih lo caah a khuaruah a har ngaingai. Cun Jesuh cu cuka hrawng khua kha a tlawng hna i mi kha a cawnpiak hna. Khrih thawngṭha bia a si. Atu cu Baibal hmanning le biaknak caan ṭhenning kong he pehtlai in kan ngaihnak caan a si lai. Catholic Bupi nih biaknak kong ah ningcang tein a cawnpiak. Zarhpini fatinte rel ding Baibal cacang hna hi vawleicung pumpuluk aa khat tein rel a si i a sullam zong lamkhat tein lehpiak a si. Mah duhning in leh khawh a si lo. A ruang cu duh paoh in Baibal sullam hrilhfiah tikah zumtu pawl an lung a tuai i an zumhnak a fiang lo. Catholic Bupi cawnpiak ning ahcun thlarau rawl a simi Baibal bia hi pumsa ca a herhmi rawl, thlaici he aa khat in a chiah. Pumsa ca a herhmi rawl cu amah le a khua caan ning tein cin, ṭuan, lak an si. A caan lopi in cinthlak ahcun a duh caan ah a ṭha lai i a tam deuh cu a kho lai nain theipar a tlai kho lai lo. Cu bantuk te cun thlarau rawl a simi Baibal zong hi amah le a caan te ah cawnpiak, rel, hrilhfiah a herh ti hi Catholic Bupi nih a cawnpiak ning a si. Bianabia ah, Pakhatnak, thawhṭan caan chungah Christmas kong rel lo chim lo ding. Pahnihnak, ngaihchiat caan asiloah ulh caan chungah thawhṭhannak kong Hallelujah tiin duh paoh in aukhuan lo ding. Baibal ca hi kum thum ah dih dingin ṭhen a si i kum khatnak, kum hnihnak, kum thumnak, A, B, C kum tiin ṭhen a si. Kum thum chung zarh fatinte naa pumh ahcun cheukhat ramdang lamkam Baibal sianginn a kaimi hna hmanh in na thiam deuh lai. Chim duhmi cu Baibal sullam na hngalh khawh lai tinak a si. Khrihfabu kan i ṭhennak zong hi Baibal ca ruangah a si ko hnga lo maw? Mah duhning cio in a sullam le kei ka pomning cu hitihin nang na pomning tah Pastor John chimmi cu ka pom lo, Pastor Luka chimmi cu a fiang tuk, kaa fiang ti bantuk nih hin Khrihfabu a kan ṭhen a si ko. Cun pakhat a um rihmi cu bu chung i lutlai pawl lung i khah lo, i rem lo tikah bu aa ṭhen tawn. Catholic Bupi cawnpiak ningin amah le a kum, a caan ning tein thlafatin zarhpini rel ding le chim ding hi a tawi khawhnak chung le a fian khawhnak chungin chuah kan i tim ko. Siangbawi um lonak biakinn ah saya te an um lo zongah Khrihfa upa nih rel khawh chim khawh rak i zuam cio sih. Baibal sullam ka hngal lo ti um hlah sehlaw mah thla fatin Baibal pali, voikhatnak, voihnihnak, Salm le Gospel fonh in a sullam a muru te kha rak cheuh kan rak i zuam lai. Catholic Bupi chungah a khua caan ningin biak ningcang hi a biapi ngaingai. Kumkhat chungah biaknak caan kha ṭhen nga in ṭhen a si. Mah hna cu pakhatnak Advent timi hngah caan, pahnihnak Christmas caan, pathumnak Lent ulh caan, palinak Easter thawhṭhan caan, panganak caan sawsawh hna an si. Pakhatnak Advent caan hngah caan kan timi Advent caan cu Jesuh vawlei ah a voikhatnak a ratnak le voihnihnak a ratnak kha kan hngah, kan orhnak caan a si i Christmas hlan zarhli chung khi a si. Mah zarhli chungah hin ṭhen hnih in ṭhen ṭhan a si i ṭhenkhatnak cu Advent aa thawk zarhkhatnak Zarhteni khin December ni 16 tiang a si i ṭhen hnihnak cu December ni 17 in ni 24 zinglei tiang a si. Advent timi hngah caan timi cu Khamhtu Jesuh Khrih kan caah a ra lai timi zumhnak, ruahchannak nganpi he lungtak tein i timhtuah caan a si. Mah caan ah hin biaknak lei timhtuahnak ca i hmanmi muici a zawng cu cica khayan yawng a si. Pahnihnak Christmas caan kan ti tikah Christmas caan cu December ni 24 in mifim pathum hna puai a dih Jesuh tipil inn puai tiang a si. Leicung minung vialte khamh awkah minung sinak kha i lak in vawlei ah a rat caan a si i i lawmh caan a si caah biaknak caan i hmanmi thil muici cu a raang a si. Pathumnak ulh caan kan timi Lent kan timi cu Catholic Khrihfa hna caah cun ulh caan hi a biapi ngaimi caan a si. Vutcam thuhpuai cacawn nithum ni in thawhṭhan phanh lai a thiang zarh chung zarhte ni tiang a fawinak cun ni 40 chung hrawng a si. Mah caan chung ah hin a bik in sual i ngaihchih in rawl ulh, thlacam, a hlu pek, ṭhatnak tuah i zuam, i sum caan a si. Ngaihchia caan le sum caan a si caah biaknak timhtuahnak ah hmanmi muici cu cica khayan yawng hman a si. Palinak, Thawhṭhan caan kan timi Easter caan ah hin Jesuh Khrih a thawhṭhan lo ahcun kan zumhnak hi santlai lo a si tiah Paul nih a chim bantukin Khrihfa vialte kan zumhnak ah a biapi ngaimi suttung ah a cang. A caan cu a thiang zarhte zan in aa thawk i ni 50 leng zarhriak hrawng Thiang Thlarau puai ni tiang a si. Jesuh nih thihnak a tei, a thawhṭhannak caan a si caah Catholic Khrihfa hna caah cun a biapi bik caan a si. Hman ngaimi thil muici cu a raang siloah aihre a si. A panganak, caan sawsawh caan kan timi mah caan hi a biapi lo ti khawh a si lo. A cunglei caan pali hna hi sawsawh caan ah biatak tein ruahzulh in kan nunnak ah hman ding a si. Zarh 30 le zarh li a um. Hngah caan, Christmas caan, ulh caan le thawhṭhan caan chung i kan hmuh kan ton, kan intuarmi vialte kha zumhnak thuk in aupi, langhter tette khan ding kha kan rian a si. Hman hngami thil muici cu a sing, a hringmi a si. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Atu ni cu khuangcawi kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Laimi nih sunparnak an tuahmi vialte lakah khuang a cawi khomi cu upat an co hlei khun. Khuang an cawi ningcang cu bawite an bawi i tiphul thlacamnak an tuah ning he aa khat. A hmasa bik ah sia kikawng an thah lai. Cucu siapi chunh ti a si. Cu in sakhua thum that nih a hun zulh i sa phun thum, siatum, vok, arhli rang thah a si. Siapi chunh caah siatum kikawng an thahmi sa cu an kawhmi hna nih ei a si i a cheu cu khua ah hmaizah upat deuhmi hleh an si. Sia an thah hnu ah vok le ar an thahmi cu khuangcawipa inn lawngah ei a si. Hi sa an thah chung karlak cu khuang a cawi dingmi nih ruak suannak inn le ruak humhnak nupi ṭhitnak hmun ah a kal lai lo. Khuangcawipa nih khuangcawi hram aa thawk in khuangcawi ni tiang cu mah kum i a vuimi fang, facang a ei lai lo. A ni kum ta lawng a ei lai. Thla thum chungah khuangcawi cu domh a si. A nikhatnak ni ah an thah i a thaizan ah zohchunhnak ah siala thah a si. A nithumnak ah zu an dah. Sareu, sareu caah vok an thah. Cu ni a thaizing ahcun thlacam tiphulnak caah naatum le sia, a zanlei ah khuangtum caah vok thah a si. Sa dang zong thah chih an si. Sa dang an thahmi ah a tlawm bik sa panga in a tam bik sa 10 tiang thah ding a si. A ninganak ni cu sacan le saphawt rian an fialmi hna nih inn tang loin sa an thahmi a sa cu khuami an zamh cio dih hna. Cucu tlangzam ti a si. A niruknak ni ah khuangcawipa i a nupi ṭa nih khuang an cawinak ding hmunhma a remhpiak hna lai. Rua in a tungruang sermi khuang a serpiak hna lai i cu khuang cun nu cu voi kua tiang an cawi lai. A thaizing a ni sarihnak ni cu khuangcawi ni a si. Khuangcawipa nih khuang a cawipimi a nupi cu a ngeihhlawn thil thuamtling he aa thuam lai i a ṭa nih a ti khawh ahcun a sam a phirpiak lai. Aa ṭamh aa ser dih hnu in khuang cungah a kai lai i mah khuang cun khuangcawi a zawhmi hna nih khuang cung i a ṭhumi a nupi cu an cawi pah in cun voi kua tiang thui pah thliahmah bu tein cunglei ah an hlerh lai. Khuang cung i an cawi pah in cun tangka le thil dang an ngeihmi cu mi lakah a vorh hna lai. A vorhmi thil cu ngakchia rual nih i cuh i char a si. A vapa nih khuangcawinak caah a pekmi thil dang man ngei deuh, dar umpi tibantuk tu cu a nupi naule i lak a si. Cu khuangcawi a thaizing cu mar le thor laam an laam lai. Laam ah an sawmmi hna thor unau nih an laampiak hna lai. A kiptuh Thai holh cu remni ti a si i laam an sawmmi hna caah sathah piak a si. Cu nih a hun zulh ṭhanmi cu bawikil ti a si i bawite bawi bantukin siapi le vok le arhli thah a si ve nain ni 50 chung karlak ah thah dah a si. Khuang voihnih an cawi hnu ah lawngtuk tuah a si. Hi lawngtuknak an tuah ahcun lawng cu a tuahtu pa a rualchan cingla le midang nih ramlak ah lakpiak a si. A tuahtu pa nih ukmi khua a ngeih hna ahcun cu khua a ukmi hna nih lawng caah a herhmi thingthluan putpiak a si. Ramlak in thingthluan a putpiaktu cu Hakha khuami an si ahcun siano pakhat a pek hna lai i a dang tein sia siakhat le vok sumhnga in rawl a dangh hna lai. Fang zong a pek cio hna lai. Khuangcawitu pa nih an dihlak in a pek khawh hna hlan chung cu khuami mizei ahohmanh nih a pikpak in an ei lai lo. Lawng cu khuang a cawimi nih hmelchunhnak ah an inn hmai tual i tungchawn in bunhmi thingphel thluan an ṭialṭamhmi a si. Tucaan cu halmi tete zaihla sung daw kan ngaihnak caan a si rih lai. Lungre theihnak le buainak in khatmi leicung nunnak nih salbang a kan hren. Taksa bochan in luatnak um kho lo. Bawipa bochan law hna ngamnak a si. Gawlia bang ṭhawng ko hmanh u sih. Bawipa lo cun teinak um lo. David tlangval pa hawi tia lo hmanhseh Bawipa aa bochan ca Goliath cu a tei. Kan chungkhar cio le nitin kan nun ah taksa bochanmi nun caan si loin Bawipa aa sawmmi le aa bochanmi chungkhar le nun ngeimi si hna u sih. Gawlia bang ṭhawng ko hmanh u sih. Bawipa lo cun teinak um lo. David tlangval pa hawi tia lo hmanhseh Bawipa aa bochan ca Goliath cu a tei. Biaknak kum Thawhṭhan nithum khan aa thawk i thawhṭhan chanthar nih biaknak kum kha a zapi tein a ceuter dih. Duhsah tein kum cu biaknak nih a muisam a thlen. Bawipa a lunghmuimi kum taktak cu a si. Luka a ngan pali a hme 19. Khamhnak kong khuakhannak cu caan chungah rian a ṭuan. Sihmanhsehlaw Jesuh a temhinnak le Thiang Thlarau toihnak a tlunnak thawkin tuanbia a tlinnak cu kan tehchung cang i Pathian Pennak cu kan caan chungah a hung lut. Thawhṭhan nithum timi cu a thiang cacawn ninga, a thiang zarhpini le thawhṭhan zarhpini kha an si. Cucaah thawhṭhan puai cu puai sawhsawh a si lo. Puai vialte lakah a ngan bik puai a si. Sing Athanasius nih thawhṭhan ni kha a nganmi zarhpi ni, zarhpi ngan tiah a auh i nichuahlei Catholic bupi hna nih a thiang zarh kha zarh ngan tiah an auh. A thiang zarh cu Palm Sunday temhinnak zarhpi in thawhṭhan zarhpi kar kha a si. AD 325 Nicaea Council tuah lioah Catholic Bupi cu Khrihfa Lanhtak Ni, Thawhṭhan Ni kha Nisan thla ni 14 hna i a rami Zarhpini ah tuah siseh tiah an hna a rak tla. Pope Gregory nih calendar a von remh hnu khan Thawhṭhan Ni cu a dangdang ah a rak tla. Biaknak kum ah Lanhtak biathuk pakhat cu zohnak a phunphun in hmuh a si. Minung cannak biathuk khi zohhmanh. Vancungmi thangṭhatnak, Christmas, mifim pathum puai, mah hna nih kan khamhnak aa thawhnak a kan tuahter i Lanhtak biathuk a theitlai hmasa kha a kan tuahter. Biaknak kum thiantertu ah Khrih biathuk hna kha kum fate tuah lengmang lioah a thiang bupi nih thluachuahnak a hmumi Bawinu Mary, Pathian nu kha a hleikhun in upat a pek. Amah cu a fapa khamhnak rianṭuannak he ṭhen khawh loin aa pehmi a si. Amah chungah bupi nih khamhnak theitlai kha a thangṭhat i a hlorh i lunglawm ngaiin sualnak a ngei lomi Mary muisam ah khan si a duhmi le aa ruahchanmi kha a ruah hna. Bupi nih kumkhat chungah zumhnak ruangah thihnak a tuarmi martar hna le mithiang mi hna philhlonak kha a vun tuah tikah Khrih he sifah temhnak a ing i thangṭhat a simi hna chungah Lanhtak biathuk kha a thanh. Annih cu zumtu hna caah Khrih thawngin Pa sinah mi vialte a hnuk khomi zohchunh awk in a chuahpi hna i an hmuhmi ṭhatnak thawngin Pathian thluachuah laksawng kha a hal hna. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.